3-0 3-0 3-0 3-0 3-0 Inverson Bafiari Caccia Nuor gol in E3 3-0 3-0 3-0 3-0 3-0 3-0 3-0 4-0 4-0 4-0 5-0 5-0 5-0 6-0 6-0 6-0 6-0 6-0 6-0 8-0 9-0 9-0 6-0 6-0 6-0 7-0 8-0 8-0 8-0 9-0 9-0 8-0 9-0 8-0 9-0 8-0 9-0 10-0 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti